At I've been nawala. Nawala siya. Oo, as in. Ngayon, mas maaga pa ako nag-start ngayon eh. Nag-start ako mga 4:30. Hi, David. Hi. No name. Emoji. Ano, walang emotions. Hi, Duka. Hi, Kens. Hi, Scavenger. Ah, thank you, no name. Thank you, emoji with no emotion. With no emotion. Kasi hindi siya nakasmile. Wala siyang ano. Hi, Kuro. Lagi ako napasyal dito. Hi, Le. Nagpalit ka ng name. Nagpalit ka ng name, no? Palit ka ng name. Hi, no name. We're in Quezon. Naiimi ko na siya, pero... Hi, Lupi. Hi, Belle. Hi, Diponggol. Hi, hi. Hi, Dukha. Hi, Ed. Palatin si Dukha. Ang bagal ko ngayon pumindot ng phone kasi nakalapatan lang siya sa... Hi, Dim Sam. Just call me. Ziploc. Ziploc. Like that. Okay, Ziploc. Hi, Luhan. Hi, Dim Sum. Hi, hi. Thank you, Jamaican Angel. Hi, KK. Hi, Somchai. Somchai. Oo, kasi walang bibig. Hi, Sachiko. After ko, pag-wait. Anong oras ba, Dim Sum? At i-adjust natin ang live natin. Thank you, Jamaican. Thank you, Jamaican. Thank you, Nad. Thank you. Ano kaya? Nanalo ka ba sa bubbles? Kasi hindi ko talaga siya nalalaman kung paano siya. Thank you, Jamaican. Ah, ano ka doon? Like, nag-aaral ka sa Mapua? Thank you, Jamaican. Thank you. Hi, Latino. Masteral. Boy, good luck. Kaya mo yan. You can do it. Thank you, Ziploc. Thank you, Ziploc. Hi, fucker. Idadrop ko na nga eh. Wag! No. Thank you, Jamaican. Thank you so much. Hindi ka nabasa yung chat mo. Atabunan siya. Hi, Alpha. Hi, Zander. Thank you, Jamaican. Thank you, Jamaican. From Singapore. Ang layo mo, pero same lang tayo ng R. Parang may nagsabi kahapon na taga Singapore siya sa live. Ano ba yun? Yep. Hi, DJ. Thank you, Jamaican. Thank you, Jamaican. Jamaican Angel. You're such an angel. Thank you so much. Hi, not me. So, baka pareho lang talaga kayong taga Singapore. Nasa Singapore na yun. Dahil dyan, lagi ka nang pumunta ulit sa live. Ganon. Hi, Basic. Hi, Agwilus. Hi. Hi, Shine. Saan ka banda sa Pinas? Taga-ano ako, Quezon Province, pero nandito ako ngayon sa Manila. Hi, babe. Hi, Primo. Hi, Shine. Hi, Agwilus. Agilus. Hi, Agilus. Hi. Hi, 98. Cebu Province. Layo. Ay, naglag. Naglag ata. Hi, Primo. Layo, Cebu. Hi, Royford.
Nasaan kapatid mong accountancy? Ano ito? Bakit alam mong accountancy yung kapatid ko? Ba't alam mo? Hi, Ale. Hi, Roy Ford. Hi, AJ Cutie. Hi, Kenneth. Diyan sa Manila. Ano? Thank you, AJ Cutie. Hi, Naruto. Hi, Vince. Hi, Happy lang. Si FE nag-aaral. Nandito. Nagre-review siya. Habang ako nag-iingay dito. Thank you, Kenneth. Hi, Master. Monster pala, Monster. Didikal ako. Hi, Joshua. Hi, Zed. Thank you, Agilus. Hi, Annie. Parang lumilipad na yung aking mo. Nag-dinner na. After ko mag-review kanina, nag-dinner na kami. Para live, then review ulit. Hi, Gareth. Kayo ba? Uy, mag-dinner na kayo, ah. Thank you, Kenneth. Hi, Ricky. Nursing ka ba? Opo. Nursing po. Hi, Jamaican. Hi, Macchiato. Yes po, nursing. Kahit napagkakamalang ibang course. Bakit? Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Ilang taon na po kayo? 23. 23. Hi, Tatuista. Hi, Macchiato. Hi. Akala ko naman inuhulaan mo, Yung iba nasa Bigo. Yung iba nandito lang sa loob ng bahay. Di lumalabas. Graduate na po ako. Noong July. Kaka-graduate ko lang noong July. Hi, you don't. Hi, Tornado. Hi, no name. Hi, Batman. Paano kita masya-shoutout? Wala ka namang name. Nurse ka. Yes po, Jamaican Angel. Hi, Ivan. What's with the review? 4 boards. Hi, Batman. Hi, Nonoy. Hi, A. Hi, Ace. Hi, Spicy Sisig. Spicy Sisig. Hi, One Ghost. Hi, John Glenn. Hi. Hi, Jed. Nursing. Hi, Papa Ferds. Hi, Mr. Kim. Varsity ka ba ng volleyball sa team? Hindi po. Ba kung ano? Sporty. Thank you, MV. Thank you, MV. Thank you, MV. Yes po, nursing po. Kaka-graduate ko lang nung July. Hi, Ali. May balik ka na sa US. Puntahan na kita dyan sa US. Ganon, Jamaican Angel. Sino yan? Hindi ka kilala. Hindi ka siya kilala. Agilis. Hi, Arimongi. Hi, Lana. Lana, babe. Hi, Lana, babe. Nag-recruit ka ng nurse. Hi, Lana, babe. Hi. Hi, Ken. Hi, Riri. Hindi ko siya kilala. Hi, Lana, babe. California. Maganda nursing dyan. Sa Cali. Sino? AJ. Wala pa, kailangan ko pa mag-serve dito sa Philippines. Dito muna ako mag-work. Siguro mga 1 to 2 years. Thank you! Hi, Iron! Duckies. Search ko siya later. Search ko siya. Di ba pala tayo mutual Jamaican? Ayan, mutual na tayo. Hi, Tristan!
Go, go. Sige. Pinala na rin kita. Mutual na tayo. Gusto ko lang naman. Hi, Bomin. Hi, baby boy. Hi, Faye. I just want to solve. Ba't ano ka ba, Jamaican Angel? Nursing ka din or doc ka? Or may-ari kayo ng clinic, hospital? Hi, Bomin or head nurse ka? Hi, Dimsum. Gulo-gulo na yung buko. Gulo-gulo na siya. Hi, Panas. Haba ng hair mo pala. Yes po. Sobrang haba ng aking hair. Hindi ko pa siya pwedeng pagupitan sa kana. Siguro November or December. Pero kasi maganda siya pag kinukulot. Hi, chicken wings! Hi, hi! Yan, ganyan. Huwag ka muna mag-review. Hi, X! Hi, gatas! Pag nasaktan, dun lang papagupit. Ay, ayoko pong nasasaktan. Wag na lang kung masasaktan. Ganon. Hi, Bagjo! Hi, X! Hi, 1088. Thank you, Joshua. Hi, Christian. Si Mera. Nasaktan ka na ba? Pag mababa yung score ko sa exam, nasasaktan ako. Ganong type ng sakit. Pag mababa yung score. Hi, Gary. Sa ganun lang po ako nabobroken. Hi, ADFR MDWST. Memorize ko na yung name mo. Memorize ko na siya. As in. Hi, Chase. Hi, Jericho. Hi, Jotong. Hi, John Wick. Hi, Fatar. Hi, Seven. Thank you, Jamaican. Thank you. Sino yan? Si AJ ba yun? Stand up please. Hindi po ako natayo. Kasi, ang ganda ng kinauupuan ko. Ay, nakik! Sorry po, nakik ka na. Thank you, AJ! Thank you so much, AJ Cutie. Meron ka ng ano, bagay siya sa name mo. Mickey Cutie and AJ Cutie. Hi, University. Hi. Hi, James Prajes. Thank you, Dimsum. Hi, Harley. Gulo-gulo na yung buhok ko. Para na siyang, ayan, gulo-gulo na siya sa taas. Pwede mag-request ng? Ayun na. Hindi makatulog. Pang broken ba yan? Baka pang sad song yan, no? Ganito. Hindi makatulog. Parang ano yan? Pang broken yan? Hi, Edski! Hi, Joseph! Hi, Kens! Hi, PJ! Broken ka ba, Dimsum? Broken ka? Broken ka? Oo, that masayang music. Nakaka-love ka naman. Thank you po. Thank